Театральная весна, зӕгъгӕ, ӕппӕтадӕмон фестивалӕн скодтой хатдзӕгтӕ Дзӕуджыхъӕуы. Йӕ архайджытӕ Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон театртӕ ӕмӕ хӕдахуыр къордтӕ. Мадзал расидтысты республикӕйы театралон архайджыты цӕдис. Фестивалы сӕйраг нысан традицитӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ театрты ӕмархайд фӕхъӕддыхдӕр кӕнын. Ӕрвылаз рӕзы мадзалы архайджыты нымӕц. Ацы аз фестивалы фыццаг хатт архайдтой инклюзивон театрты къордтӕ. Жюрийы уӕнгтӕ федтой се ппӕт номертӕ дӕр, хуыздӕртӕн аргъ скодтой уӕлахиздзауты, схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ, дипломтӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Абон нӕ ӕхсӕзӕм фестивалӕн кӕнӕм кӕронбӕттӕн. Мӕ йӕхӕдӕг уынут ӕрбацыдысты хъӕутӕй хъиппӕрисадон театртӕ. Фӕлӕ ма уыдонӕй уӕлдай мах ацы аз саккаг кӕндзыстӕм нӕ кӕстӕртӕн сывӕллӕтты театр, инклюзивон театр. Инклюзивон театр мах йеддӕмӕ ӕндӕр ничи кӕны. Ну, чи зоны ма кӕмдӕр кӕнынц, фӕлӕ мӕнӕ мах съезды куы уыдыстӕм, уӕд ӕй тынг радзырдтой Ирыстоны ахӕм ахӕм театралон деятелей ӕмӕ архайынц ӕмӕ ӕххуыс кӕнынц инклюзивон театртӕн. Уыдон та уыдонмӕ бакӕсын, уый у йӕхӕдӕг зӕрдӕрухс. Уыдон сӕ зӕрдӕрухсӕй цӕуынц, уыдон сӕ сӕ фӕлтӕрдӕй цӕуынц, уымӕ бакӕсын хъӕуы.